بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. شؤون الفتوى للمجلس الأعلى, muazzaz membaran wa samiine kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar uggwá muazzaz báiye sual gorédde, jazahullahu khairan. Ze maincór hamani háram, héndilla maincé zodi honó uggwá maincóre iftarir dawot gorédde óito gile, hé manúic íbar hañsé zaiyóre iftari gorón nan ki jaiz óibo naki jaiz no óibo? Héndilla ze maincór hamani háram, cáyod beggín háram ók, yáto baás íbar hamani háram ók, héndilla maincé zodi honó mosjidor mazé sódka goríyore mosjid bañdá giyé de óito gile, mosjid iánor mazé nomás foron nan ki jaiz óibo naki jaiz no óibo? Héndilla ze maincór hamani háram, héndilla maincé modorosar mazé sódka goijjé de óito gile, hé sódka hínottú fuainde, modorosar fuainde mani háiyore, sódka hínottú háiyore lekáfora gorón nan tarálla ki jaiz naki jaiz no? Toi héndilla ze manúicor hamani háram, héndilla maincóre zodi, héndilla maincé zodi ar honó uggwá maincóre hánar dawot diyé de óito gile, manúic íbar hañsé zaiyóre íbar hána híinore hoón nan ki jaiz naki najaiz? Muazzaz báiyor e sual inor juab óilde, wabillahi tawfiq. Asolor mazé ze hamanigín niki háram torika loiyóre hamaiyé, ze malgín háram torika loiyóre hamaiyé, hé mal hín ze hamaiyé talla bóli háram de. Hé mal hín zodi ar uggwá maincór hañsé jaiz torika loi foóñsedde óito gile, ze honó jaiz torika loi, hálal torika loi foóñsedde óito gile, hín híballa bóli hálal. Há, e surotor mazé, e hálotor mazé hín najaiz óibo, híbar háram mal hín honikiyólla bóli kobul gorón nan jaiz no óibo, kobul gorón nan najaiz óibo, zodi híbaye ze malgín hamaiyé, hé mal hín zodi aine háram ódde óito gile, hé mal hín zodi muharramul ain ódde óito gile, muharramul ain mani aine háram, e mal hínor aine háram mani, mesalor torore mal hínore honikiyóttu sur gorí ainné, yáto dhahañti gorí ainné. Te sur gorí ainné de mal, dhahañti gorí ainné de mal, iín ze niki mal hínore sur goijjé, híballa bóli mal hínor ain ziyán asé yían háram, biainihi háram. Te biainihi háram ódde surotor mazé hé sur íbattú, hé dhahañti íbattú mal híanore ar zone kobul gorón nan yíano háram. Ze honó háram hálal torika loi kobul goríbo gorók, hían hítaralla bóliyo ki no óibo, jaiz no óibo. Te hétolla bóliyore ze maincór hamani háram, ze maincé niki honó mal sódka háirat goillé, honó maincóre dilé, híin háram malottú dedde óito gile mal híinor dui kisím. Mal híin biainihi háram óibo, zendilla sura mal, dhahañti goijjá mal, híin honikiyólla kobul gorón nan ze honó torika loiyóre jaiz nái. Mal híinoré hé dhahaitottú kinonnánó jaiz nái, hádiya lonnánó jaiz nái, honó zagar mazé wokfo, sodakat iín kobul goronnánó jaiz nái. Ar zodi mal híin zodi aine haram noódde óite gile, aine haram noó mani, mal híinoré, mal híin híballa haram óiye dé hían biainihi haram dé hétolla noó. Mal híin híballa haram óiye dé híin híbaye najayez torika loiyóre hamonor zoriya. Najayez torika, haram torika loi hamaiyé dé tolla mal híin híballa haram óiye dé. Zendilla ricúot, ricúotor torika loi, ricúotor rasta loi, cúdor rasta loi, haram mani misá hotá hoi, héndilla maincóre dúka di, héndilla haram jinis besa kina gorí foicá hamaiyé, córab beiccé, gaza beiccé, nicá beiccé, héndilla haram ham goríyoré, zuwa kélaiyóre, yáto gana gaáiyoré foicá hamaiyé, iín foicá ziín hamaiyé híin biainihi íballa haram noó. Híin íballa haram óiye dé honó hísaippá, híbaye najayez torika loi hamaiyé dé, hé etebare híballa haram dé. Zodi hé héndilla mal ódde óite gile, biainihi haram noódde óite gile, hé mal, híbar mal híin ar uggúa ze honó manúic, ar uggúa ze honó maincólla buliyóre, ze honó jayez torika loiyóre híinoré kobul gorón, ze honó hálal torika loiyóre híinoré hásil gorón, yáto híinoré híbar háñse zaiyóre hoón, yián ki jayez. Yián jayez de yián Kurane yó buzá, yiánor hádisor mazé yó ki asé, dolil asé. Ar endilla mal iín ar zonolla buli hoón na najayez de yiánor mazé Kuran ar de hádisor mazé honó dolil nái, bolke jayez de híyan óilde asol, jayez de yiánor mazé Kuran ar de hádisottu ki asé, dolil asé. Zendilla niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bout de asé kafer ókkolottu hádiya kobul goijjé de asé. Héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kafer ókkole, Yuhud ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallamore hánar dawot diyé. Hánar dawot diyóre, hánar dawot diyé de eçé Rosul sallallahu alaihi wasallame dawot kobul gorí tarár hána háiye de endilla asé. Halake Yuhud ókkolor hotá, Yuhud ókkolor hásolot óilde misá hotá hoón. Hítarar adot óilde ki cúdi ham gorón. Zendilla Allah subhanahu wa taala Kurane Pakor mazé formadde, "سماعون للكذب أكالون للسحت." Yuhud hoóde iíne, híinor hásolot óilde, híinor adot óilde misá hotá hoón, jútha hotá hoón, maincóre dúka don. Ar hítarar ham óilde bicí bicí cút hoón. Híyar baade yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallame uggúa Yuhudiye hánar dawot diyé de, yáto hána de feçaiyé de, híin Rosulullah sallallahu alaihi wasallame kobul goijjé, kobul gorí híinottú háiye, zendilla niki kissá yián sóiyi hádisor mazé aiccé, sóolor de asé, ek moómor átor mazé, moómor théngor mazé bic diyóre Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé de feçaiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame híinottú háiye. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame zodi honó maincór hamani háram de tolla, hítara háram torika loi foicá hama de tolla, foicá hama de tolla tarár hána zodi hoón nan jaiz noóito, Rosul sallallahu alaihi wasallame Yuhud ókkolor dawotoré kobul nogoittó, Yuhud ókkole ze hána ókkol fatháiye híinoré naháito, ze hána ókkol de feçáiye híinottú naháito. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame háiye de yián, yián háiye mani yián óilde dolil, héndilla hána zodi ze maincór hamani aine háram noódde óito gile, héndilla hána, héndilla mal híinoré kobul gorónor mazé honó hároj nái. Héndilla Allah subhanahu wa taalaye Kurane Pakor mazé formadde, "وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم." Uitarár hána ze taráre kitab diya giyé, yiántu bolke mufassire keram ókkolor tofsir mutabek hánattú murad hítarar zobíha, Ítara honó uggúa januaroré, háde januar, tará zogorát dóite gile, zogoráiyoré, musolmanoré diyé dóite gile, ibá hoódde ki Allahu subhanahu wa taala híba tuáñralla bóli háram, tuáñra muúmen ókkolálla bóli hálal. Héndilla tuáñrar hána ziín asé híin ahale kitab ókkolálla hálal. Te Allahu subhanahu wa taalaye Yuhúd adde Nosara ziínoré ahale kitab hoó za, hítarar hána añárálla bóli ki goillé, ki goijjé, jaiz goijjé, hálal goijjé. Zodi hítara jaiz torika loi añáráre dedde óite gile añárálla bóli ki goijjé, hálal goijjé. Halake Yuhúd Nosara hoóde iín hítara cúdir ham gorón. Rosúl sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé Rosúl sallallahu alaihi wasallamor loiyóre kufíri goijjé, Rosúl sallallahu alaihi wasallamoré iman no ane. Ar hítara hé zomanat dóri ricúot há din, cút há din, misá hotá hoó din, Allahu subhanahu wa taalaye húde Kurane Pakor mazé zikir goijjé. Híyar baade yó Allahu subhanahu wa taalaye añára muúmenolla bóli ila qiyamis saa ahale kitab ziín asé, hítarar hána, hítarar zobíha, híinoré añárálla bóli hálal goijjé. Toi, zodi tará honó maincé háram háma de hétolla háram de asé, tarár hamani háram de hétolla, najaiz torika loi tará háma de hétolla, hítarar hána hoónnan zodi jaiz noóito, Yuhúd Nosarar hána añárálla bóli Allahu subhanahu wa taalaye hálal nogoittó. Héndilla añára loiyóre, ki loiyóre? Añára loiyóre kuffar ókkol loiyóre lenden gorónnan, besa kina gorónnan jaiz noóito. Kella hítarar hamani háram de hétolla. Tarár akser hamani háram de hétolla, añárar loi tarár loi besa kina gorónnan jaiz noóito. Kella añára taráre honókkan jinis besilé hítara zodi añáráre thiañ dedde óite gile tará híin cúdor foicáttu dibou, yáto ricúotor foicáttu dibou, yáto háram torika loi hamaiyé de héttu dibou. Te hé surotor mazé añárálla ki noóibo, jaiz noóibo. Zendilla añára dabot kobul goríyoré tarár hána hoónnan zodi añára jaiz noó hoidde óite gile, añára tarár loi besa kina gorónnano jaiz noóibo. Te zendilla niki besa kina goríyoré ezzonor mal ezzone hásil gorón, yián ekkán jaiz torika, hálal torika, héndilla dawot ezzonoré ar ezzone dawot diyoré hána habón, héndilla ezzonoré ar ezzone hádiya diyoré honókkan jinícor malek banon, héndilla sódka goríyoré honókkan jinícor malek banon, iín ó hodún hálal torika. Toi zendilla niki besa kina gorón, tarár loi lenden gorón, añárálla bóli hálal, héndilla hítara oinno oinno jaiz torika loi zoré, kafer ókkole añáráre zodi honó mal dedde óite gile, hádiya diye de óite gile, híin hodún bicurut hítarar hádiyare kobul gorónnan añárálla jaiz. Kintu bicurut añárálla bóli, kobul gorí faridde óite gile, kobul gorón mazé honó hároj no de óite gile, añárálla kobul gorónnan tamam ulamaye keram ókkole yíanoré ki diye, jaiz diye. Te yían yó ze tará añárar hodún muúmen bái, musolman bái boinain ze tará niki háram najaiz torika loiyóre tará mal hamar, kintu mal híin aine háram noó de óite gile, mal híin tará najaiz torika loi hamaiyé de hétolla híin tarálla háram, kintu jaiz torika loiyóre ar ezzonoré giyé de óite gile híin hítaralla bóli hálal. Zendilla manúic íbaye fóir uggúare, miskin ókkolóre, gorif ókkolóre sódka goijjé, sódka híin miskin ókkolólla bóli kobul gorón, híin hítara hon, tarálla bóli jaiz. Manúic íbaye nizor fuain cúaindóre, bou beti ókkolóre ziín hána habar, híin híbaye hálal háram torika loi ainné diya, ainné de hétolla híin híballa bóli háram, híin guná híbattú óibo, kintu híbar bou fuaindóre ze ibáttu hána doonnan, ibáttu tarár de asé, mani fucák wagaira doonnan, tarár zururot fura gorónnan, ibáre wajib, ibáye héndilla fucáttu tarár uore hóssa goródde óite gile, híin ui tarálla bóli hálal, guná ziín ór híin ibáttu óibo, háram ziín asé híin, híin híballa bóli háram de, kintu ui tarálla hálal. Bólke manúic íba moronor baade ziín cúdi thiañ, cúdor rasta loi foicá hamaiyé, ziín niki ricúotor rasta loi foicá hamaiyé, manúic íba moille mottor mal híin de asé, warasa ókkolólla hálal ói zagói. Ziín híbar warasa asé, fuain suain rakí zagói, bou beti rakí zagói, tarálla bóli híin hálal ói zagói. Honó imame eén no hoó de ki, manúic íbaye cúdor torika loi iín hamaiyé, mal hamaiyé, iín tuáñralla buli hálal no óibo, héen no hoó. Kella miras hoóde ibá yó uggúa ódode ezzone arezzonor mal milkiyot hálal torika loiyóre milkiyot ónor uggúa torika, hálal torika. Te hétolla buliyóre endilla malottú, te héndilla malottú honó maincóre iftari goráiye, yáto honó maincóre sódka goijjé, honó mosítor mazé sódka goijjé, honó modorásar mazé sódka goijjé, iín beggín sódka gorónnan jaiyes, iín sódka kobul gorónnan jaiyes, mosít bañdónnan jaiyes, hé mosít bañdiyóre híinor mazé nuwás foródde óite gile honó hároj nái. Honó uggúa maincóre híbaye góror mazé dawot di hána hábaiyé de óite gile híbar hána híin hoónnan jaiyes, híin hoónor mazé honó hároj nái. Ar honíkiye baás maincé híbar hána híinoré nohón, yián ekkán tokuwa buzé, yián najaiz buzé, yián bolke tokuwa buzé, héndilla híbar hána yián nohónnan, yián honó hálotor mazé tokuwa no. Zodi jiníc híin hoónnan, nohónnan zodi yián tokuwar bútottu óito, zibá Imamul Muttaqin, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ibáye Yuhúdor dawotoré kobul nogoittó, Yuhúdor hádiyaré kobul nogoittó, Yuhúd loiyóre lenden nogoittó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam duniyaittú wafat ói zargói de hé din Rosul sallallahu alaihi wasallamor zibá luwar de asé, uggúa jama accíl, larair mazé zaile, jama híbaré fintó de, hé jama híba zibáre dera hoó, é dera híba uggúa Yuhúdi maiyafuar hañsé bañdá accíl. Bañdá kiyólla diyé de, nizor ahál uaiyalolla hána no accíl de, kessú hánalla buli jiníc íbaré bañdá diyóre hána loil de. Tóile aziya híin zodi tokuwa óito, manúic folana manúiccúar hamani háram de yián, hamani háram de hétolla híbar hána hoónnan jaiz noóibo, yián gorónnan tokuwa, yián porhézgari óito buli Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zibá Imamul Muttaqin, Sayyidul Awwalina wal Akhirin, Imamul Mursalin, ibáye honó kaferottú hádiya kobul nogoittó, honó kafer, honó Yuhúdor ahale kitabor dawotó kobul nogoittó, tarár hána yó noháito. Te hétolla yián tokuwa yó no, ar yián gorónor mazé honó hároj nái, yián jaiz, zodi jiníc iín aine háram noódde óito gile. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.